Ok, nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws os, hnub no kuv ho yuav rov qab coj peb los saib kuv tus lau qaib seb no na. Tus lau qaib seb no ces yog los ntawm kuv tsob phab mab, tsob phab mab daj thiab phab mab seb. Yog nws txiv mas nws yawg mas yog los ntawm tus qaib Vajtswv, qaib phab mab Vajtswv. Tiam sis kuv muab nws tso los ntau ntau tom ces nws yawg mas yog qaib phab mab Vajtswv na, tab sis kuv muab tso rau tus poj qaib dub, poj qaib Thaib dub, yog poj qaib Hmoob hu ua qaib niv ntsam no tab sis mas yog poj qaib Thaib dub na, yog cov xeem zoo zoo na. Tab sis kuv tus lau qaib phab mab Vajtswv, tus lau laus ntawd mas nws cov nplais taws mas zoo no na. Nws cov nplais taws mas daj ci zoo ib yam li txhais ko taw ntawm no los tseem ci tshaj os. Nws tsis yog ua xim dawb daj li no tiam sis nws yog xim dawb dawb ci liab tsis tseb. Tab sis nws cov nplais taws mas ntev ntev na, cov nplais taws na nws tsis yog luv luv ib yam no. Cov no mas yeej yog nplais taws loj tab sis nplais taws ho ib nyuag pob taub zog lawm. Ces nws yawg mas cov nplais taws loj thiab tab sis cov nplais taws ho ntev ntev heev no na. Ces tus me nyuam no mas cov nplais taws yeej zoo nkauj kawg thiab. Cov nplais taws nws yeej los ib yam nkaus li tus lau phab mab laus cov nplais tab sis tsuas yog hais tias nws cov nplais taws ib nyuag luv zog xwb. Tus no qaib mos xwb na, tus no thaj tsam 8 hli xwb. Ces tus no ces ho txuam rau poj qaib dub poj qaib niv ntsam lawm. Ces nws kuj tawm los nws kuj nplais taws no haj tseem ua nplais taws daj thiab. Nplais taws haj tseem zoo ib yam tus lau phab mab. Tab sis tus lau phab mab mas muaj peb tug kaum taw na yom. Yog thaum mos ib yam no no ces nws yeej muaj peb tug kaum taw sab nraum qab no mas kaum taw loj loj thoob plaws sab nraum qab no. Tiam sis tus no ces muab tov rau tus poj qaib Thaib thiab ho yog tus lau phab mab laus tus tub tus me nyuam xwb no ces nws kuj tsis muaj peb tug kaum taw lawm, tab sis nws cov nplais taws kuj tseem zoo nkauj ib yam li tus lau laus thiab. Tus lau no mas nws tsis muaj nplais lam phav na, tab sis mas nws muaj cov nplais ntawm xub ntiag no no zoo nkauj, zoo nkauj. Tus qaib no mas yeej heev ncaj tias nws yog qaib phab mab txuam rau qaib Thaib ces nws yeej ib nyuag txawv zog lawm. Ko taw mas yog phab mab na, ko taw yog phab mab tiam sis nws lub taub hau, nws lub taub hau no ces ho ib nyuag txawv zog na, lub ib tsis yog phab mab. Rau qhov nws txuam nws tov nrog rau tus poj qaib niv ntsa ces nws lub ib ho zoo li no. Lub ib ho pw pw lawm na, lub ib ho tsis ntse tsis tsa no na. Tiam sis nws yog tus brother tus lau dub es kaum taw dub, kav ko taw dawb es kaum taw dub, kuv twb tau ua qhov clip rau nej saib ua ntej ntawd lawm. Ok, tus no yog tus brother yau na. Tus poj dub ntawd ces kuv tso tau zag uas dub dub es Tus blotter muaj kaum taw thiab muaj rau taw dub dub ntawd na. Tso zag ntawd tas ces kuv mam li tso zag no. Tab sis zag ntawd thiab zag ntawd mas txiv ho txawv lawm. Tus no mas nws txiv ho txawv lawm tiam sis yog ib leeg niam xwb os. Yog ib leeg niam xwb. Ces tso tau ces tus no ho ua phab mab seb lawm, cov plaub na. Tiam sis lub ib ho tsis yog phab mab thiab lub taub hau ho tsis yog phab mab vim rau qhov tias nws niam yog qaib thaib. Ces nws txhais ko taw mas tseem yog tus laus phab mab laus txhais ko taw na yom. Tab sis tus qaib no nws kuj tsis muaj qhov txawv, nws yeej tseem ntaus mob ib yam nws yawg, vim rau qhov nws cov nplaim taw zoo ib yam nws yawg. Ok, ces kuv muab nws coj los rau peb saib. Tus kaus no mas ib nyuag pob taub zog na. Tus kaus no rau qhov nws tov rau qaib thaib ces tus kaus ib nyuag pob taub zog no ces tus qaib ib nyuag qeeb kaus zog tab sis tus qaib yeej ntaus mob, ntaus mob vim rau qhov nws txhais kav ko taw. Tab sis nws ua muais thiab nws ho ib nyuag qeeb kaus zog, nws ho tsis muab li qaib phab mab lawm. Tab sis yeej yog hais tias cov plaub ces yeej tseem yog phab mab, tsuas yog lub taub hau thiab lub ib tsis yog xwb. Ok, ces kuv muab qhov no rau peb saib li no xwb. Kuv mam li muab nws sab nraub qaum rau peb saib na yom. Kuv nrua ib qho me, nrua ib qho me txog nws cov nplaim taw na, nplaim taw, nplaim taw zoo nkauj. Ob sab no mas nplaim taw loj loj zoo nkauj na. Tus qaib no kuv mas kuv tsis paub hais tias ib txhia hais tias nplaim taw ua lam phas thiaj li ntaus mob no tab sis mas kuv cov no mas tsis muaj lam phas tab sis yeej ntaus mob kawg thiab na. Tau thaum twg ces raug ces lawv yeej muaj ntsis dhia paj paws thiab. Ok. Kuv mam muab nws lub sab nraub qaum rau peb saib. Ok, ntawm no ces yog thaij tav na yom, thaij tav kom pom tag nrho tus qaib lub cev zoo li cas thiab cov plaub na yom. Ces lub cev yeej hais ncaj tias tus qaib no tuav zoo nkauj heev na, tuav mas ho hauv tes thiab nws txha los yeej ho haum nws lub cev li. Sab no yog sab tom tav na, sab no sab tom tav, nplaim taw sab tom no zoo no na yom, rub ze ze no peb thiaj pom. Nplaim taw sab tom no na, nplaim taw daj rhuv xwb. Tus no mas yog xuab thaum twg mas yeej, koj yeej pom tias nws ntaus mas lawv yeej muaj lub xes na. Xuab ib zaug no ces koj yeej pom lawv xes ib teg ob teg los. Cov nplaim no nws tsis zoo li lwm tus qaib no yom, tus qaib no. Cov nplaim no mas nws ntau ntau, ntau nplaim ntau ntau. Ib txhia qaib mas peb pom mas nws tsuas muaj ib kab los li cas xwb tab sis tus no no ces nws muaj ntau ntau kab, muaj ntau ntau kab. Cov nplaim ntawm sab tav no muaj ntau ntau kab na. Nws tsis muaj ib yam dab tsi special tab sis mas nws tsuas yog hais tias kuv muab qhia rau nej tias tus no yog tus blotter los yog tus kwv ntawm tus dub dub es muaj rau taw dub thiab kaum taw dub ntawd na. Tus no yog tus kwv ntawd na. Ces yeej zoo nkauj thiab tus no, yeej zoo nkauj thiab thaj tsam tus no muab luj yog 7 phaus tawm me ntsis na. Kuv tsuas muab sau no, rau qhov kuv cov qaib Vajtswv mas, cov qaib Vajtswv mas los yuav luag tu noob na. Tam sim no ces yeej ncaj tias seem tus no ua noob, seem tus no thiab tus dub dub i, seem tus no thiab tus dub dub i xwb. Rau qhov tias ntev dhau los na, cov qaib Vajtswv mas kuv yeej yug ntev los yom. Tau ze kaum tawm lub xyoo no twb yuav muaj 20 xyoo no ces, ok. Cov qaib twb yuav luag tu noob na, vim rau qhov cov poj laus los tuag tas lawm, cov laus laus los tuag tas los, ces tus no yog tus kawg kiag. Muab tus laus qaib Vajtswv tus tub yuav los tso rau tus poj qaib Thaib dub ces thiaj li tawm tau tus no los ces tus no thiaj tseem dawb li no txaij thiab ua phab mab seb li no. Tab sis mas qhov ntaus mas nws twb ntaus twb tsis thooj li qaib phab mab lawm vim rau qhov muab nws tov poj qaib Thaib ces nws muaj ntsis ua muaj tsis tsawg. Ces ho yuav ua muaj thiab nws ho yuav rub thiab no ces nws ib nyuag qeeb kaus zog tab sis mas fwm tus no cia kom tom ntej no thiaj li tau noob yom. Yog tsis fwm no ces tom ntej yuav tsis tau noob lawm. Ces kuv muab tus no rau peb saib tso kuv mam li tso hais tias kuv tsob qaib Vajtswv no nws thaum pib nws zoo cas no na, thaum pib thiab los kiag thaum tus laus laus los seb cov noob qaib zoo cas na. Ok, zoo siab ntau yom cov phooj ywg. Xws li qhov kuv yuav muab kuv tsob qaib Vajtswv no rov qab coj los tham no ces kuj muaj nej coob coob tus cov phooj ywg nej kuj tau nug rau kuv hais tias kuv tsob qaib phab mab Vajtswv no es kuv ho muab qhov twg los no na. Es puas yog kuv yog tus creator los yog tus nrhiav tau no, los yog tus tso tau no, sis puas yog tuaj Thaib teb tuaj los yog hais tias teb chaws no yeej muaj no. Ces kuv yuav coj los tham me me rau peb mas, vim rau qhov tias nej kuj coob coob tus nug kuv ces nim no mas kuj tsis tshua hnov sawv daws tham txog cov qaib Vajtswv lawm vim rau qhov cov qaib Vajtswv no mas ntev heev los na, ntev ntev lawm. Kuv ntseeg hais tias tej zaum yuav yog thaj tsam xyoo 90 tej ntawd lawm na, mas yog ib co qaib muaj koob muaj npe uas yeej nyob hauv peb lub xeev California no los ntev lawm. Ces qhov kuv tau cov qaib no los no mas nws kuj yog accident, by accident xwb, by accident. Tus laus laus qaib Vajtswv kiag mas kuv yeej hais ncaj tias thaum kuv nyuam qhuav pib xyaum yug qaib ces thaum ntawd mas yog thaj tsam xyoo 2006, thaum ntawd ua ntej ntawd mas kuv yeej yug yug qaib ua si thiab tab sis kuv tsis paub xyov qaib puas muaj npe los tsis muaj npe na, kuv tsuas paub tias yog qaib Thaib no xwb. Ces txij li thaum xyoo 2006 ntawd los ces kuv mam li pib los yug qaib ces mam li hnov neeg mam li pib tham zuj zus tuaj hais tias qaib muaj npe thiab no, ces kuv thiaj mam paub tias qaib muaj npe no na. Ces kuv yuav tham yog vim li cas kuv thiaj li tau tus lau qaib Vajtswv ntawd los rau kuv ua noob es niaj hnub nim no los kuv thiaj li tseem pheej khaws. Tab sis mas tus lau qaib Vajtswv no mas nws zoo no, yog tham ces dab neeg mas ntev heev na, tab sis kuv muab ua kom nws luv luv rau peb kom sawv daws thiaj li nkag siab. Thaj tsam xyoo 90 ntawd los mus mas thaum ntawd cov qaib Vajtswv no mas yog ib co qaib ntaus zoo heev na, ntaus zoo heev thiab yog cov qaib phab mab. Tsuas hnov cov laus thiab kuv muaj cov tij laug lawv yeej Muaj hnub nyoog thaum lub caij ntawd na ces lawv yeej yug qaib ces lawv yeej paub. Ces lub caij ntawd mas Hmoob mas nyuam qhuav tuaj teb chaws no tsis tau ntev heev ces ib txhia thiaj li txawj yug qaib sib ncaws xwb, ho ib txhia mas tsis tau txawj na. Ces yog ntawd kuv tsis paub qaib li, tab sis los txog rau xyoo 2006 kuv kuj xyaum los yug qaib ces thiaj li mam li mus nrhiav tau cov niag qaib Thaib, lawv hu tias yog qaib nev ntsam dub no. Kuv kuj tsis paub thiab, tab sis mas Hmoob tis npe li ntawd ces kuv hu lawv Hmoob qab xwb yom. Ces kuv muaj ib tug txiv ntxawm, nws muaj ib co noob qaib lawv hu ua qaib nev ntsam dub no ces yeej yog qaib Thaib thiab xwb mas, tab sis cov qaib nev ntsam dub no mas yog ib co qaib muaj zoo, qaib muaj zoo thiab qaib ntse, yeej nrov npe los ntev thiab. Ces kuv thiaj li mus thov tau ob tug nyuag noob coj los yug ntawm kuv txiv ntxawm, thov tau ntawm kuv txiv ntxawm ob tug nyuag noob coj los yug no ces ua cas thaum ntawd kuv ho mus nrhiav tau cooj yug ces kuv thiaj li mus thov tau coj los yug ces ua cas kuv coj kuv ib nyuag lau qaib nev ntsam ntawd coj los khwb ntawm qhov rooj. Nyob nyob ces ib tug txiv ntxawm Hmoob Yaj na, kuv tham no ces kuv tham tias peb nyob qhov twg na, peb nyob zos Fresno yom. Ces ib tug txiv ntxawm Hmoob Yaj los yog ib tug yawm txiv Hmoob Yaj nws nyob rau puag tom xeev nkawd, ces nws tus ntxhais nyob ntawm kuv ib sab thiab. Ces kuv txawm nqa tau ib niag lau qaib los khwb ntawm qhov rooj. Ces hnub ntawd ces tus yawm txiv ntawd txawm tuaj txog ntawm peb ces nws pom kuv tus lau qaib nyob ntawm qhov rooj. Ces ib pliag kuv tawm mus nraum zoov ces nws pom kuv ces nws txawm hais rau kuv tias, Ob tub, cas koj nyiam yug qaib thiab los? Teb nws hais tias, Nyiam thiab mas. Koj cov qaib yog qaib dab tsi? Kuv thiaj tias, Xyov, kuv tsis paub thiab, tab sis lawv hais tias yog qaib nev ntsam no xwb. Kuv xav tias qaib Thaib no tab sis lawv tias qaib nev ntsam no ces kuv hu ib yam li lawv hu. Nws nrog kuv tham tham ua si ib pliag ces nws thiaj hais rau kuv tias, Tub, koj nyiam no, muaj sij hawm no tuaj xyuas kuv es koj nyiam kuv cov no coj los rau koj yug mas. Ces kuv thiaj tias, Ua, koj muaj thiab? Nws tias, Yog, muaj thiab, muaj peb tug yug thiab. Ces kuv txawm tias, Yog no muab koj tus xov tooj tso kuv mam li tuaj nrhiav, tuaj xyuas koj cov seb koj cov zoo li cas. Nws thiaj muab nws tus xov tooj rau kuv yom. Ces muaj ib hnub, yog hnub vas xaum, ces kuv tsis ua hauj lwm, thiaj hu xov tooj rau nws. Kuv thiaj mus saib nws cov qaib. Ces thaum kuv mus txog tom nws cov qaib na, ces lawv mas lawv nyob tom xeev nkawd, peb nyob Fresno. Kuv mus txog tom nws tsev ces kuv mus saib nws cov qaib ces nws txawm coj kuv mus saib nws cov cooj. Nws muaj cov qaib liab, muaj cov qaib liab, qaib seb, qaib daj. Tab sis nws cov noob qaib mas kuv mus txog mas kuv ntsia mas yeej yog cov muaj peb tug kaum taw xwb. Yog cov muaj peb tug kaum taw xwb. Ces kuv txawm ncig ncig thoob nws cov niag cooj qaib ces muaj ib co qaib mos, muaj ib co qaib mos tej zaum mos ib yam kuv tus no ntag. Cov seb los muaj, cov liab los muaj. Ces kuv tus no mas tseem mos thiab, kuv tus no qaib thaj tsam 8 hli, 8 hli ntau no xwb. Ces kuv pom nws cov qaib ntawd tag ces kuv ntsia kuv yeej nyiam kawg thiab. Kuv ntsia kuv yeej nyiam vim rau qhov tias muaj peb tug kaum taw nyob nram qab no, peb tug kaum taw nraum no, thiab cov qaib seb Cov seb dub thiab cov seb liab mas nws ib nyuag txawv zog tus no thiab. Tab sis cov ntawd no ces kuv noog ces nws hais tias ib tug 300, 400, 500 tej no, nws yeej hais kim ces kuv tias o, kuv saib saib mus txog pem ib lub niag cooj ces txawm pom ib tug niag daj daj, tej zaum daj zog kuv tus no thiab. Nws tsis yog seb daj li no tab sis mas nws yog qaib laus ces nws tsis muaj cov plaub dub no, nws muaj cov daj daj ib yam li caj dab no thiab ntawm nraub qaum no tag nrho, daj daj no tag nrho. Sab niag kaus saum toj no lov na, sab niag kaus saum toj no lov lawm. Tab sis cov nplais no mas ntev ntev heev os. Kuv yuav muab ua nej saib yog nws tus lau qaib no mas cov nplais no mas ntev ntev heev, tej daim ntev ntev, ntev ntev thiab ntse ntse no. Mas nws yog xim zoo ib yam muaj ntsis liab tsis tseb, dawb laim lias liab tsis tseb, nws tsis yog xim daj daj no. Cov nplais taw ntev ntev li no. Ces os, niag kaus saum toj no dam no, dam txij qhov no. Ces kuv txawm noog nws tias yawm txiv, koj tus qaib no koj muag pes tsawg? Nws tias, ua tub, tus ntawm koj mas niag qaib laus laus a, thiab niag kaus dam tas lawm. Kuv tias, laus tab sis mas kuv nyiam ne, yog koj muag pheej yig no ces kuv lam yuav coj mus tsuam poj xwb. Kuv tsis tso qab sib ncaws, kuv yuav coj mus tsuam poj xwb. Ces nws thiaj hais kuv tias, 150, koj yuav ces kuv muab muag 150 rau koj. Ces kuv tias ok, 150 kuv lam yuav coj mus tsuam poj yom. Tus qaib mas lub body mas zoo ib yam tus no kiag tab sis mas yog plaub daj daj heev, thiab tus qaib laus laus lawm, tus qaib ntawd mas kuv xav tej zaum yog 3 xyoos 4 xyoos los 4 5 xyoos, rau qhov nws laus laus cov nplais taws mas yeej ntse ntse li no, ua nreej rees no, ci nplas xwb. Yog hnub tuaj, thaum lub hnub tuaj koj ntsia mas ci nplas mus nkaus cov nplais nyiaj, nplais nyiaj nplais kub. Ces kuv nyiam txhais ko taw heev lauj, ces kuv thiaj tias kav liam lov kaus los tsis cas lam yuav. Ces kuv thiaj yuav tau niag ntawd. Ces kuv thiaj noog nws tias, yawm txiv, koj cov qaib no yog noob qaib dab tsi? Nws hais rau kuv tias, cov no mas yog qaib Vaj Tswv. Yog qaib Vaj Tswv os. Mas nws tias, tub, koj cas txawj xaiv qaib thiab los yog? Kuv tsis txawj thiab tab sis kuv nyiam, kuv nyiam txhais ko taw kuv lam yuav xwb. Ces nws tias koj txawj xaiv qaib liam thiab lauj? Kuv tsis paub, lam yuav xwb. Ces nws thiaj muab niag lau laus ntawd muag rau kuv 150. Ces kuv tias lam yuav coj mus tsuam poj xwb ces tuag hnub twg los tseev hnub ntawd no, kuv xav li ntawd kuv thiaj yuav. Ces nws hais rau kuv tias cov qaib no yog qaib Vaj Tswv no. Kuv tias es tus no puas yog tus tseem? Nws tias tus ko tus lau laus tseem tseem ntag ho. Nws tias nws ib tug kwv tij, nws muab khwb ces ob tug qaib sib ncaws ces lub niag ncaws qhov pob tawb ces niag kaus thiaj dam tas lawm. Nyuam qhuav zoo xwb, kav liam lov los tsuav nws tseem noj tau qhauv xwb ces coj los tsuam poj thiaj yuav tau los. Kuv kuj tsis paub tias qaib Vaj Tswv yog qaib dab tsi thiab no lub caij ntawd. Ces kuv muaj ib tug tij laug, tij laug ntawd mas lawv yeej yug qaib ntev, tab sis nws nyob pem Merced, nyob pem Merced ces kuv thiaj li hu pais noog tias, tij laug, koj puas paub cov qaib Vaj Tswv yog qaib dab tsi? Ces kuv tus tij laug thiaj tias, qaib Vaj Tswv kuv paub kawg mas. Qaib Vaj Tswv mas yeej hais ncaj tiag tiag mas nws tsis yog qaib Vaj Tswv no, mas lawv tsuas yog lam hu xwb. Lub npe tiag tiag ntawm tus tswv qaib mas nws hu ua Vaj Tswb no. Tus tswv muaj cov qaib ntawm koj mas nws hu ua Vaj Tswb no ces thaum ub mas nws muaj ib tug lau qaib ntaus zoo zoo, Mas tub sab tuaj muab nyiag lawm no, tub sab tuaj muab nyiag lawm ces yeej hais ncaj tias nws yeej chim siab heev. Nws yeej chim siab heev ces nws yeej tau foom me ntsis ntag, hais lus phem rau tus qaib lawm ntag no na. Ces tom qab no lawv ho rov qab nrhiav tau tus qaib ces tus tub sab ho muab tus qaib rov qab tuaj rau nws, tiam sis nws ho tsis kam yuav lawm vim rau qhov nws hais tias nws twb hais lus phem rau tus qaib lawm nws tsis yuav. Ces yog no ces tom qab no Hmoob txawm tau cov noob qaib ntawd ces Hmoob txawm pheej muab hu ua qaib Vajtswv no mas tsis yog li, tsis yog qaib Vajtswv, tiam sis tiag tiag tus tswv hu ua Vajtswv ces lawv muab hu li ntawd xwb. Ces kuv thiaj tias, es yog li ntawd? Nws tias yog mas. Kuv tias ok, no ces kuv paub lawm. Mas kuv yuav tau ib tug tom ib tug yawm txiv los, nws hais rau kuv tias yog qaib Vajtswv no, yog kuv tsis paub thiaj hu tuaj nug koj xwb, ces ua tsaug na. Ces wb sib tham tas ntawd xwb ces kuv txawm tsum lawm. Mas kuv tus qaib no kuv thiaj li, tsis yog tus no, tiam sis kuv tham txog tus laus laus kuv yuav, ces kuv thiaj li muab coj los tso poj yom. Muab coj los tso poj. Thaum ntawd no ces kuv muaj ob tug poj qaib na. Kuv muab kuv tus poj qaib dub es kuv nqa ntawm kuv tus txiv ntxawm los yog qaib niv ntsa ntawd, coj mus tso rau kuv ib tug txiv ntxawm, nws muaj ib tug lau qaib daj, Nplog los yog Thaib hu tias lwm hav qhaum, cov daj dawb tw no, es kuv muab tus poj qaib txho coj mus tso rau ces tawm tau ob tug poj xwb, tsis tau lau, tau ob tug poj ob tug lau, tau ob tug poj ob tug lau yom. Ces kuv thiaj muab tus lau laus kuv yuav ntawd coj tso rau ob tug poj. Tso rau thawj thawj tug poj mas dhau lawm ib co me nyuam mas, txaus ntshai na, thaum nyuam qhuav loj luaj li nrig tej na. Kuv yeej ncaj qha tias, yog tias yus yog tus tub sab ntawd no ces yus yeej tsis xav yug cov qaib, tab sis tsis yog ces yus yuav los xwb ces yus thiaj li hais tias ok, yus yuav los ces tsis ua cas. Kuv mam li piav qhov tias thaum me zoo cas na, cov me nyuam qaib thaum me luaj nrig, tawg kooj tis zom zaws, ces cov me nyuam qaib tso quav ces los ntshav li ntshav xwb yom. Tso quav ces los ntshav li ntshav xwb. Ces tso tau mas, tso quav ntshav mas nws tso tau mas rov qab muab nws cov quav noj. Cov me nyuam qaib ua ntawd, nws tso quav tas mas nws muab nws cov quav noj, tso quav tas muab nws cov quav noj. Mas cov quav mas tsis yog tias yog quav qaib, quav mas yog ntshav li ntshav xwb. Ces kuv tsis paub xyov yog ua tim ua cas, yog qaib mob, cov qaib mob plab mob tsi mob cas lauj. Ces kuv xav xav ces kuv tias, tej zaum yog li kuv tij laug hais, ntshe tub sab nyiag ces ntshe lawv hais lus phem phem rau tus qaib ces ntshe ua me nyuam qaib, me nyuam qaib thiaj zoo ntawd na. Ces kuv thiaj li muab hlau mus yawm me nyuam qaib cov quav, me nyuam qaib tso ntawd, vim tias nws tso quav ntshav xwb, cov me nyuam qaib tso quav ntshav xwb na, ces kuv thiaj muab hlau mus yawm cov quav. Kuv thiaj li muab coj mus faus hauv av, ces kuv thiaj hais rau, thaum kuv faus kuv thiaj hais tias, kev txhaum mas yog ntawm tus tub sab nyiag xwb, tsis yog ntawm kuv. Es kev phem kev tsis zoo mas yog ntawm tus tub sab nyiag xwb, ces tus qaib mas yog kuv yuav los, kuv muab nyiaj yuav los, kuv tsis paub kuv yuav tau, kuv them nyiaj, mas kev phem tsis pub kom los raug rau kuv cov qaib thiab los raug rau kuv. Ces kuv muab cov quav faus rau hauv av kom txij hnub ntawd mus mas kom tsis txhob muaj kev phem kev npam kev tsis zoo lawm, vim rau qhov kuv them nyiaj rau tus qaib kuv thiaj li tau tus qaib, ces kuv yuav muab tej kev phem kev tsis zoo ntawd faus rau hauv av kom yaj kom xam nrog av mus ces txij li ntawd los kuv ua li ntawd ces kuv cov me nyuam qaib thiaj li tsis tso quav ntshav lawm os. Mas thaum kuv nyuam qhuav pom no mas kuv yeej ntshai thiab, kuv yeej xav tias ua cas txawv luaj. Tab sis kuv twb noog kuv tij laug, kuv tij laug twb tham qhov dab neeg rau kuv tag ces kuv twb paub hais tias yog ua cas ces kuv thiaj tsis ntshai thiab. Kuv thiaj tias qhov ntawd mas yog lawv ua rau lawv xwb ces txawm muaj kev phem dab tsi los yeej tsuas raug rau lawv xwb no yog. Ces kuv thiaj li muab cov quav coj mus faus thiab kuv thiaj li hais li ntawd rau tag ces txij ntawd los ces kuv cov me nyuam qaib thiaj li tso quav zoo nkauj thiab cov me nyuam qaib thiaj li loj na. Cov me nyuam qaib thiaj loj tuaj ces thaum loj tuaj mas nws tsis yog tus no, nws yog ib tug, kuv mam muab tus kuv hais thawj zag me nyuam qaib no rau peb saib na. Tus no mas twb yog 7 xyoo tom qab no mam li tso tau tus no na. Tab sis kuv muab coj los sau rau peb, kuv tham zaj dab neeg rau peb mloog xwb. Kuv muab tus lau uas kuv tso kiag ntawm tus lau ntawd los rau peb tso kuv mam tham mus ntxiv. Ok, ces tus no mas yog tus lau es kuv tso kuv tus poj txho rau tus lau es qaib Vajtswv kiag kuv yuav los na. Tab daim duab no mas yog ib daim duab kuv luam xwb os. Thaum lub caij no mas peb haj tseem peb tsis tau muaj koob thaij li tam sim no, peb tseem siv koob thaij duab thaij xwb na. Ces kuv thaij tsis tau tus lau laus kuv yuav na, ces tus lau laus ntawd tsis nyob lawm ces thaij tsis tau, tab sis tus tub, tus no yog tus tub kiag os. Ces tus no yog tus kuv hais tias thaum daug tau me me aiv mas lawv tso quav ntshav no yog. Tab sis tus no mas thaum kuv thaij daim duab no nws twb yog plaub peb na, twb yog plaub peb lawm, twb thaij ntev lawm. Ces tus no twb ntaus yeej ob zaug nyiaj os, tab sis tus no ces yog kuv tso kuv tus poj qaib txho, kuv hais tias tso rau tus lau lwm heev qhaum ces mam tau tus poj qaib txho. Ces kuv mam muab coj los tso rau tus lau ntawd ces mam li tau tus no yog tus tub os. Mas tus lau lov kaus no mas nws yeej ruam thiab tab sis nws ntaus mob mob os. Thaum kuv yuav tau los kuv yeej tsis muab nws tso sib ncaws vim tias nws kaus dam tas thiab nws lov kaus ces kuv yeej tsis tso sib ncaws. Tab sis kuv yeej hnov hais tias tsob qaib ntawd yeej yog qaib keej thiab ntaus mob, thiab nws muaj peb tug kaus taw. Ces tus no ces tau, tus no ces thaum 41 xwb kuv twb coj ntaus yeej ob zaug nyiaj os. Ntaus yeej ob zaug nyiaj ces muaj ib hnub ces kuv tsis tas nyob twm tus qaib ntaus zoo txhob txhoj puab tab sis thaum ntawd kuv nyuam qhuav yug qaib ces kuv tseem txhoj puab thiab tsis tau paub thiab na. Ces kuv ib tug dab laug hais rau kuv tias kuv puas muaj qaib xob, yog kuv muaj no ces kom wb muab qaib xob no ces nws ib tug mas yog qaib dig muag, nws tus yog qaib dig muag, kuv tus no mas yeej yog qaib ntaus nyiaj thiab yeej zoo nraug. Ces nws tuaj ces nws hais kuv tias saib puas muaj qaib xob, yog muaj ces kom muab xob nws tus, ces kuv tsis muaj, ces kuv txawm hais nws tias kuv tsis muaj, kuv tshuav tus no xwb ces yog nws yuav xob no ces muab tus no xob no, ces kuv txawm muab tus no ces txawm muab thau mus ces wb nyuam qhuav tso dhia peb nplawg xwb ces nws tus ntaus teg kuv tus no sab qhov muag dig kiag thiab, vim rau qhov nws tus qaib dig muag thiab na, ces nws tus muab kuv tus no ntaus ib sab qhov muag dig kiag thiab ces kuv thiaj li hais tias, o, kav liam lauj, nyuam qhuav ntaus ob peb teg xwb twb raug qhov muag dig thiab na, rau qhov nws tus qaib dig muag ho yus tus yog qaib ntaus nyiaj, tab sis yus muab ua ntawd ces ua rau yus tus xiam qhuam li Nplog hais. Ces kuv thiaj li muab tshem ces kuv thiaj li tsum, kuv thiaj li tsis muab tso sib ncaws ces cia nws tsuam poj xwb. Ces thiaj li cia cia ces nws twb laus li no twb yog plaub peb kuv mam li thaij daim duab vim rau qhov lub caij ntawd mas tsis muaj koob thaij ntau thiab na yom. Peb tsis muaj cell phone thaij duab li tam sim no. Ces ntev ntev mam thaij tau ib thaj duab xwb. Ces kuv thiaj mam muab kuv tus lau qaib no, tab sis tus no mas yeej hais ncaj tias tus no mas nws tsis muaj ob tug ko taw, nws tsis muaj peb tug ko taw, nws muaj ib tug ko taw xwb. Tus lau los kuv yuav mas nws daj daj ib yam tus no kiag, cov plaub daj daj no, tab sis nws ho tsis yog qaib txhos, qab plab los daj, nrab qaum los daj, txhua qhov daj tag nrho. Ces tus no ces ho yog txuam rau qaib txhos ces nws thiaj li muaj txhos hauv qab plab thiab nws muaj daj rau nrab qaum. Ces txij li kuv tso tus poj no, tus poj no mas yog nkawd muaj ob viv ncaus, ces kuv tso tus no tau ob tug daj thiab liab no, ces kuv tso rau tus viv ncaus tom qab ces tau cov seb seb, tau cov seb seb na, cov seb mas peb tug kaum taw, ces tus daj daj no ib tug kaum taw. Ces thaum ntawd mas kuv nyuam qhuav yug qaib ces kuv tsis paub tias qaib seb, ces kuv xav tias qaib seb yog qaib tua noj xwb, kuv tsis paub tias qaib seb yog qaib phab mab na. Rau qhov yus tsis tau yug qaib dua tsis paub. Xav tias qaib seb yog qaib tua noj xwb, rau qhov thaum ub cov laus mas lawv nyiam nyiam muab qaib seb coj mus ua qaib sam yog, muab qaib seb coj mus sam kom qaib seb rog rog ces tua noj thiaj qab no. Ces thaum yus me nyuam yaus mas yus pom cov laus ua ntawd ces yus yeej xav tias qaib seb ces ntshe yog qaib sam tua noj xwb no ces nrog tau kuv muab cov seb ntawd tua noj tas kuv tseg ib tug xwb. Tab sis tom qab no tus seb seb ntawd los kuv muab xuab ib tug ces lawv tus loj, lawv tus loj loj 10 phaus kuv tus 8 phaus ces lawv tus muab kuv tus nyom tis ces sab tis los thiab. Ces kuv muab tus seb seb tua thiab ces tseg tus no. Tseg tus no, tus no ntaus yeej ob zaug xwb ces dig mog thiab ces kuv thiaj li muab tso tseg ces muab tso tsuas poj xwb. Ces txij li ntawd los ces kuv tso ces tsis laib me nyuam qaib seb li na, thiab tsis laib cov muaj peb tug kaum taw li os. Ces tso ces tau cov ib tug kaum taw thiab cov qaib daj thiab cov qaib txho mus rau lwm yam xim color, lwm yam color txawv tsis tau ib tug seb li. Until twb tau xya lub xyoo na, es kuv mam li rov qab tau tus lau es pag ta kuv muab rau peb saib ntawd yog thiaj li yog qaib seb na. Ok, ces ob tug qaib laus ces kuv muab tham me li no, hais txog dab neeg ntawm cov qaib phab mab Vaj Tswv. Cov qaib phab mab Vaj Tswv ces qhov dab neeg kuv muab piav me me li no rau nej sawv daws, es kom los nej ho pom cov qaib los nej paub tias yog qaib dab tsi no, rau qhov nej twb coob coob tus noog kuv lawm, kuv tsis tau muab qhia rau nej kom nej paub qhov tseeb ces nej hnov Hmoob tom tej luag tej lwm leej lwm tus mas lawv tham qaib Vaj Tswv, qaib Vaj Tswv thiab os, tab sis lub caij no, tam sim no ces cov qaib Vaj Tswv no dua toj tas lawm na, tsis tshua muaj lawm. Ces lawv muab cov qaib pauv npe mus ua qaib lwm yam tas ces sawv daws tsis tshua hais txog cov no lawm. Ces cov qaib no mas ib co qaib ntev ntev los lawm xwb. Ces hnub no kuv lam piav pem no rau peb mloog, lwm hnub muaj caij no kuv mam rov qab piav dua lwm yam rau peb mloog thiab. Ces hnub no yog nyob hauv tsev ces kuv lam muab kuv cov nyuag qaib coj los piav pem no rau peb mloog. Ces kuv kuj tseem tshuav noob tus lau mos pag ta, tus lau mos lau seb pag ta na, tseem tshuav noob. Nws lau ib haj tseem zoo ib yam li tus lau laus, tus lau laus no lub ib tsis tshua pw zoo na, lub ib no ib nyuag tsa zog tab sis lub ib yeej loj loj thiab. Lub ib loj loj ib yam no nej twb pom lub ib loj no yom. Lub ib loj loj na, cov no ib loj loj, cov phab mab no, rau qhov nws txuas cov lwm heev qhov. Ces cov no mas ntse na, cov no mas nws tsis yog ruam, cov no ntse os. Cov no mas ua mob nkag thiab ntaus mob na. Ok, ces peb tham li no, lwm hnub kuv mam li rov qab tham dua, yog hais tias nej ho xav paub qhov twg ntxiv los kuv mam tham ntxiv. Ces nyob zoo nej sawv daws na, peb mam sib ntsib dua.